Wherereina, Ko Penny tēnei. Ko ia te Honda Civic o Jonah Lomu i te wā he tangata noa iho ia. Ko Accord tōna māmā, ko Legend tōna pāpā, ko Vigor tōna tungāne, ā, ko Integra tōna teina. Ko tana mahi i mua, he kawe i a Jonah ki ngā wāhi katoa. Ka paruparu katoa ōna whāriki i aua wā. Wheremonota, te āhua nei, he tino kaha, he tino manawanui hoki ia. Ki te kawe i tētahi tāne pērā te nui, te whakarongo hoki ki ngā waiata tino hoihoi. He aha tana mahi ināianei? Wherereina, ināianei, ka kawe ia i a Katie, he pouako reo ā-ringa ki ngā tāngata turi. E hoa, he kaha tonu a Penny. Wheremonota, ā hea tōna rā whānau? Wherereina, ā te 29 o Hongongoi tōna rā whānau. I rongo kōrero au, e rua ana taonga rā whānau. Tuatahi, he peita hou, he kōwhai te tae. Ā, tuarua, He akoranga kaukau. Where Monota. Akoranga kaukau? Mō te aha? Where Reina. Kua kite koe i a Katie e taraiwa ana? Where Monota. Kāore. Engari kua kite koe i a Superwoman? He tangata pakari ia. He kaha ōna uaua i roto i ōna matiwai, i ōna puna, i ōna whatianga, i ōna pakihiwi, he kaha hoki ōna uaua i roto i tōna ihu. Ka taea e ia te hiki motokā me tana matimati kotahi. Ka taea e ia te whana kōhatu nui ki te marama. Mā tana waewae māuī, matau rānei. He tino koi hoki tōna hinengaro. He ngākau mahaki.